Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin, papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 3, versikulo 12. Babalawan ti apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw ti maysa nga ama iti anak na nga ipatpatag na. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adto'y ti 5,000 a pesos, idulin nyo. Naimbag lang nga gatang nyo iti kayat yung agatangan, nanang. Ay, agyaman na, anak ko. Adamot amin akasapulan nyo dito'y balay. Ay, wen gayam, sigurado kayo kadi akabaalan nyo ti agluto iti kanan nyo, nanang. Kabaulak. Iyalaan kayo iti katulungan nyo dito'y balay. Narigatan, nagmaymaysa kayo dito'y. Ay, kunakmat. Kabaulak tagluto iti kanak. Tinakpakadanagan, anak ko. Ay, no kumangamin kayat ti makikabalay kada kami, dinasayaat ko mananang. Kayat ko nga ro ti agmaymay siya. Kayat ko tinaulimag. Anya? Ay napya dito probinsya pag naudak, tanaulimag. Sana kas ije ayan nyo a syudad. Anaariwawa ti aglawlaw. Nagadaw a makarengreng ijay, nga uray rabrabiin. Dakkel ken napintas ti balayo Lola Baak. Ay, angawanak manan ako na kontinaw. Saan ko abalay da ito'y? No dikat ni ikit yung nga eme. Tay sukat nga ro tinangipatakdar. Nakita nga ro na naggapo dito ni ikit ime, Lola. Wan, amok latan nga imay ka. Tapno may mo kita, no anya tinyag na amakan. Ay, wana, siyempre mo Lola. Apay, da kayo lang ay tadabuksit na. May sigay. At tamakan di talamisaan. Mga lakalatan iti kayat mo. Tamapadak pa'y iti silid ka. Iturog ko man beet. Ha? Saan pa'y mo't arabi? Maturog kayo manan. Baka turturog ak nga ro, Dino. Sigay, numalpas ka amangan. Irikap mon tulat na tiri daw na rumar ka Wen, Lola Baak. Nakaturogan ni Lola Baak. Ha? Inayadag akautan ti bulsana. Ha? Amok. Adda kwartana. Ops. Uy, detoy. Naala ko na. Ops. Bilangag man. Uy, 5,000 pesos dito Ha? Alaek na ito'y 2,000. Isublik tinabati ti pulsana. Ket inayadag met lang ay subli. Rumara ko na. Inayadag nga rekaptiri daw. Ops. Atay ta. Sa akto mapan mga alay ti gatas. Asukar ken bagas. Ayos. Agawid akon. Ado pa iti kortak ni tao, atong my best friend. Kabalag ti gumatang iti adwa pulutan. Iso adi nagpampanawa na, tapno akadwak mo ta, pare. Ay, no, wow. Nagadong agpaiso itatik kwartam, pare Tino. Wala pare, ato iti 5 pesos, pare, Ikatang mo amin day iti barbecue, pulutan ta. Wow! Ayos! Ayos! Sige. Tainag iti ayan ni
Aling Marta, Mm-mm. gumatangag itila ko na barbecue. Ay, karte nga ba? Ha? Anya nga itilinuto mamasida, Elsa. Mabisi na ka. Awan, at igatang mo iti arak kan pulutan nyo iti nagmalam. Ngam awan igatang mo iti sidan. Ay, buwisit ka. Ay! Saan ko akorda ting gatang ko iti arakin pulutan? Kat, nanganaam nga rod iti kwartam. Nga ingatang mo iti bagas, asukar kan gatas. Buwisit kita takas to yabiyag. Nagmalangan maturog. Pah! Awan tumot lang kayam ti sigaid. Ay, adakan ka dayta. Napankakit din nagmalmalam a nagbarbartak. Imbes kumakit di amapan ka agbirok iti pakitang danam. Buwisit kakit day. Nakalukat matiri daw ni Lola ba? Sumbra kaklatan. Ayan nga ta ni Lola. Kasla awan mat di tasilid na. Ti chinelas na. Adda itiri daw ti banyaw. Ay amokon. Adda di ta banyaw. Nay. Nabuntuon mat di tayo dagiti lupot ang nagmurangan ni Lola. Ti paldana. Ay. Kautot man ti bulsana. Yes! Uy! Ada kwarta na. Ay. Ne. Isumat dito di 3,000 pesos. Ngayon batik ide. Ay, alak dito. Di bulsa ko. Asino ka? Anya ti masapul mo kanyak. Siyak na ito, Lola Bak! Ay, si kamat gayang tino. Asalbag ka. Paya di ka man lang nagtuktok. Ay, kung naklakit din no asino itay. Saan na masapul na ito, Lola? Nalukatak matintiri daw yo. Siyempre, simre kaklatan na ta, Lola kamay. Anya man ti umay mo ibagaya. Siyempre, umay kayo mat kitain Lola. No, nasalunat kayo, no saan? Ay, napigsa akpay tino. Ibagaman kit di iti asawam. Tao may nalabaan dagiti namorngak. Taigkak to iti tangdan na. Isupay nga da pangalaan nyo iti kwarta yaw nga igatang nyo iti kasapolan yaw. Sige Lola. Mabitlaan nga rota. Tagawid ak. Nag-ibagay ta sawa. Ay, antay kwartak nga intod ni Eme. Awan mo tandito pandag tipungan ko. Ay, jak mo tan malagay no sa dino tinangi kabilak. Ay, pangalak nga iti-itad ko kan ni Elsa. No may nalabaan dagiti namorngak. Ay, sana nakatrang ka day tari daw. Umunag kalatan. Adda akon, Lola. Ay, agyaman aktay may ka, Elsa apok. Agaman yan. Awan mo't gaya man tay kwarta ngay doldolin ka. Ay, naimbag ka pa'y. Tanagtuktok ka nga imo na. Ay na, sana bale, Lola. Aglaba aklatan iti namurngan nyo. Ay, agyaman na, kapok. Ay, ibagaman ka ni Tino. Mga nodain nalala na kwartak. 5,000 pesos amin ti kwarta ka mapukpukaw. Anya? 5,000? Awan. Amangan mo't no nakita. Wano napidot na. Isumot nga men, timimay dito'y balay. Di pa'y agtuktok. Ay, amangan mo't no napidot na ti kwartak. Sige, Lola. Bayan nyo, tadamagak to kin ni Tino.
Awan amo kiti mapukpuka o kwarta ni Lula. Apay aya kasalasak ti atapon niyaw. Sapay ko mga rod, taagpay so asaan asika tinakaalatino. Awan amok dita kung naklangarudan. Dakas ti kasta, mapanmukit din takawan di bakat. Imbes ko mga ikam iti kanan na. No, ay buwisit! Na, hoy, Tino! Sa dino ti papanam! Awan bibiyang mo! Anya? Anya timba kayo iti asawak Lula bak? Siyak, ti babasulin nyo ang alay ti mapukpukaw akor tayo? Saan? Kunak, damagan-nagan ka. Tama nga, no nakita mo, no napidot mo ti kwartak. Diyak mo't ipilit kasi ka tinakala, wano na nga la. Salbag kayo kiti? Ha? Gapulaan ta, pasaray umayag dito yung balayo. Siya akong tatapon nyo ang alay ti kwartayaw. Ang damot kwarta ka, Lula. Pag ano mat niya ti kwartayaw. Ala, husto nga rudan, tinaw. Husto na. Ha? No sana si ka tinakaala ay kat agawid kan. Tanay, nabartakan. Ala. Agawid ak nga rudan, Lula. Ay, ewan kayam. Ada ka din ay masama si tangay nuluto yaw. Dumawat ak man gidi, Lula. Ay awantin luto. Agam adda important adilata dita. Ha? Umay ka. Itad ko kan kajimay siya. Ay una yun dayjay nga apo kok. Nalasa talaga ti ugali na. Madapay ganas na makiapa kanyak. Ay, talagang sa nagbalbaliwan ti tiyempo ita. Ay, talaga gayam ngawa ng ti respeto na itikas kanyak. Gapo ka day. Tamay siya akla nga bakit? Nanang, agsasakit kayo mo. Apay ka de. Ay, si kabot gayam may anak ko. Nandiyak pa'y katnadlaw tiya si Dugmaw. Wen, siyak. Apay aya nanang. Ay, awan. Nawawan. Agyaman aktay may ka. Itay payasagsagan ka. Ado ti ginatang ko apasarabo yo. Ada chocolate, tinapay, prutas, ganda dumapay. Abas tuyo iti 2 bulan. Ay na. Agyaman anak ko. Ginatang ko amin nga amok akasapulan nyo dito'y balay. Tamabayag tumanan nga umayak bumisita kada kayo, nanang. Adamot pasarabo kada kayo, Elsa. Awatem. Para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ak anti. Ni Tino, apay ajak mo ton makita dito'y balayo. Awan, nakita ka na panmanen iti ayan ni atong abarkada na. Ay na, nagbalbaliwon ni Tinong anti. Nagbalinan amam Marta. Unay mo tunday di tao. Idi baro, man nakimisa. Nasingpot, tadi na amo ti uminom iti arak. Ngam ita, nagbalinan amam Marta. Ay, jakman amo iti dadya tao anti. Ay, napyapay di sigo dun amam Marta, santo agbalbaliw. Ngam dayjay atino. Saan nga mo ni Lula ba at nga daag dito nagtibalay na? Orayak amapan maturaw. Oh, di chayag. Ayos. Simre, ganiti silid na. Rumwara ka dito naglumangak. Tain na kiti pagbagasan. Kaadwag itatalaat. Kinmang kita akpay iti daduma amabalin ko nga laan. Ay, abay ngay. Nagbasit matan ti bagas ka. Ay, at talakit yak taktakaw dito balay.
taktakawin dati bagas kandado mga abastok. Ay, di paikat ko na undan tao. Asyak tinangibos amin. Idinto ta saan mat. Ay, una yan, Diyos ko. Ay, makitakla ko matiagar aramid diti kastoy. Tapang-pang urat, babaan iti sarukod ko. Ay, Diyos ko. Patayak sabutan. Ibagayo kandi mayakap sa tiyaw. Tagawid ko man. Sakbay amag sa tiagas ka. Elsa. Wen Lola, di kay agdanag, taibaon ko ni Tino amapan ijay balay daan ti Emi. Agyaman ak, Elsa. Mayak, taimbaon nak ni Lola. Umayak dumawat iti 10,000 pisos kada kayaw. Tanaibos nan ti kortana. Anya? Ne, awan mo ti bagbaga na kanyak akasta idi. Mangted kayo kidin. Tamapana kaon. Amangan no mapanawan nagti paglugana ka, Jep. Sige, mabait lang nga rod, taalaot ti kwartak, Tino. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch. Ay, unay kat. Nagkaro kamatan si Katinaw. Ay, agparparigatan ni Apong yu abakat. Ha? Nga mandakalakit di ditaw nga agbarbartag. Ha? Agbarbartag kang agmalmalam. Ha? Ay, tatalukas. Ay, hagawid kayo kit din. Nang runakan Katinaw. Hagawid kan. Tayong kakitaan ni Apong mo abakat. Nagawan kit din tinasaya at apanagpampanunot yaon. Di kay lamabain. Nga inal daw ang makita da kayo dagiti tattao. Aday talag barbartag ti araramidan yaw. Sige. Kababayan nagpaiso daytoy. Ala. Agawid kami nga ruden kini atong. Sige. Dati ko nam, Tino. Agawid tan. Umay ka kitin! Umayan! Lola! Abay matindak kala at ipupusay mo, Lola. Alatino, huston day ta panagsangsangit mo. Awanan ni Lola yo. Natayan, saan na kan amang nga. Lola, addaak dito'y abay ti tanam mo. Pagkawanan ko ba? Dakkel tinagbasulak ka na kayo, Lola. Pagkawanan ko ba? Lola. Tinaw, agawid tamatan. Datalaangan tinabati dito. Umuna kayo niya agawid, Elsa. Bay andak ko mapailaang dito. Api ngamin aya. Anya ti basol mo kini Lola Baak. Nga idaw-daw atam iti pamakawan, Tino. Aklone kaon, Elsa. Siyak tinang takaw iti 5,000 iti akwarta ni Lola. Kandado mapay iti balay na. Kana siyak ti pudno ang nangala iti 10,000 pisos. Asaan nga mo ni Lola? Anya? Makunkonsensya ak, Elsa. Ay na, Tino. Madi nga may tinararamid mo kan ni Apong yu abakat.
Tata Lucas. Ay, aging ga iti mabalain. Ipakita yaw ti respeto yaw kadagiti natataengan. Kas iti lakay kan bakit. Tapno intun adda mapasamak adida mapakpakadaan. Awan ting kay pakababalawan. Uwen, Tata Lucas. Ita, narik na mong tibunga ti madi nga inararamid mo. Agbalbaliw kaan, tinaw. Adalem arauman, kan irespeto tinatataangan ngam sika. Tapno inton sika mo ti mataangan, irespeto da ka. Uwen, Tata. Pakawanan na ko ma. Auntie Amy, saan apod no ani Lola tinangale ti kwarta ngay nalagkada kayo? No dikat, siyak. Anya? Ibaga akong tagpaiso, auntie. Tapno, awan ti pagkakonkonsensyaak. Ken, siyak tinangtakaw iti 5,000 pesos ni Lola. Ken, dagiti abastuna. Makonkonsensyaak, auntie. Panagkunak, saan ani Lolam tinagaramidam iti dakas? Wano saan asyak tino? Auntie. Sigud aman nakimisa ka, sipod pa idibaro ka. Ngam nagbalbaliw ka manipod ng asawa ka. Awanon day di Lola yo, iso pa nagkunak, ti Diyos ti rumbeng a dumawatam iti pamakawan. Auntie. Dumawat ka iti pamakawan ti Diyos, kat agsubli ka kankwana. Isublim ti sigod a panagtalak mo iti Diyos, Tino. Uwen, auntie. Agyamanak, tanalawlawaganak. Nakaamirisak. Kat talagang nagbalbaliw akon, auntie. Di ka garamid iti dakas, tapno awan to ti pakababalawam, ken pakakonsensyaam iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Mensi Carino, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag ng oras kada kayo amin.